saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa? Wa katatũ wa matukũ 27, mweinĩ wa katatũ mwaka wa 2024, nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũtandĩe o tondũ tũkũmbanĩisye mesanĩ yitũ ya maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Teresia Mwende nĩwe ũkwĩthĩwa kĩũnengelelya ũvilingi kwa nzĩa ya meko. Woni waku nĩtũkwosa, namba nĩ 23915, kana ũthi vaya mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Aa nĩ amwe ma maũvoo o tondũ tũkũmbanĩisye ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo Musyoka kũweta kana ena mũĩkĩĩo akamũvetanga President Ruto kĩvĩlanĩ mwaka wa 2027. Kyama kya ODM kwasya kana ndongoi yoo Raila Odinga akeethĩwa ĩlevenĩ kũkitĩa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027. Mwĩsilĩlw'a wa ũng'ei Tala kũvũwa kĩtutumo na kũvĩvw'a akwatw'a ayũya kanisanĩ wa AIC Ngonda. Na ene nthĩ kũtha Kitui kya ĩtheo kwenda silikalĩ maĩve itheka ila manenganie sya kũelelũ wa kuma Kitui kũthi Kibwezi. Vilingi wa maũvoo. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwathingĩlĩĩla ĩngĩ kana nĩwĩyũmbanĩtye kũvetanga Mũsumbĩ William Ruto kĩvĩlanĩ ũsakũaninĩ ũkĩte wa mwaka wa 2027. Kalonzo aneenea ũu mathikonĩ ma ũla ũnaĩ mwendw'e wa mũkiti wa kĩvĩla kya ũseneta ũsakũaninĩ mũvĩtũku Patrick Mbau, Mũwandu Eunice Mbau, na ũla wathyũmũwa kwĩ ũmũnthĩ kĩsionĩ kya Kyamuthĩi kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti. Nĩ mathiko ala maete ndongoi syĩ kĩvathũkany'o sya silikalĩ na ngalĩko ya ũlei, ndongoi ila syĩ silikalĩnĩ ikyenda ndongoi sya ũlei kũnenga silikalĩ ũla wĩvo ĩvinda na ndaĩa ila syaĩlĩte kũũ, nasyo ndongoi mũlengonĩ wa Wiper ikĩtũmĩa mwanya ũũ kũkũnĩa Kalonzo maleve. Caleb Kyalo nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na nĩwaendee na ũtũmbanĩsya livoti ĩsu. Twamĩkwata nĩtũkũnengeleelya. Tũisonga na mbee, kyama kya ODM nĩkyaweta mũtongoi woo Raila Odinga akeethĩwa ĩlevenĩ kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027, na kana mwanya wa mwene kĩvĩla ngwatanĩonĩ ya nthĩ sya Africa ethĩwa akanyuvwa mwaka ũkĩte, ũi na ũtonyi wa kũmũsiĩĩa aisyoka vaa mũsyĩ na kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ, mũyumbe mwoloote John Mbadi, nĩwaumya ũkany'o kwa ateti kyamanĩ kĩĩ ala maendee kũsukumanĩa kwosa mwanya wa Raila, vala waweta kyama kĩ na ũtongoi mũlũmu ũla ũkĩtongoesye oyu, na nĩmaĩlĩte kũatĩĩa mĩao ya kyama ĩvindanĩ yĩĩ maumelelya mwanya wa mũtongoi mũnene kyamanĩ kĩĩ. Benjamin Mwaka ena maũvoo. Kwĩanana na ODM, nĩ kana Raila e kĩndũnĩ mwakanĩ wa 2027 kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ, na kana mwanya wake wa mwene kĩvĩla nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya AU ethĩwa nũkũvikĩa kũnyuvwa kwĩ mwaka ũsu ũkĩte, ũikethĩwa ũimũsiĩĩa aisyoka vaa mũsyĩ na kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Our party leader is still going to be in the ballot in 2027. That is the position of ODM. We are talking about party leader taking another assignment. If he does take the assignment, he is going to leave the party to be managed in his absence. And that is for the period that he will be absent, which I don't know. Mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ, mũyumbe mwoloote John Mbadi, nĩwaweta kwa oyu kyama kĩĩ kĩ ungu wa ũkũmũ wa Raila, anini make elĩ, ala nĩ magavana ma tene Wycliffe Oparanya na Hassan Joho, na mwene kĩvĩla, ĩla asu onthe atatũ mate vakuvĩ. Some of our members are operating like when the party leader is not there, there is no leadership. ODM has leadership even when the party leader is absent. And that leadership is on the two deputies. And in their absence, there is still the chairman. And that is why I've called upon the two deputy party leaders to take charge in his absence. When he comes back, he will provide a guidance. And he still provides that guidance even when he's not physically present. Mbadi, na ũla nĩ mũyumbe mwoloote ungu wa kyama kya ODM, eweta kelele ũũ ũendee wa ngusanĩsyo sya ũla waĩle ũseleela ũtongoi wa kyama kĩĩ nĩ ũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wa ODM, na ndũumya ũkany'o kwa amemba onthe ma ODM manenge ndaĩa mĩao ya kyama na kũekana na ũteti wa kwosa ũtongoi wa kyama kĩno, vala matambya ma kĩ-mĩao meũsĩwa onthe ala meũthi ũvathũkanu. But what I'm saying is there could be too much talk around succession in the party which would be destructive or destructive to the party in terms of executing its mandate. In a nutshell, probably you are jumping the bridge and the river is too wide. Kindly restrain yourself and do it in a manner that is not disruptive. Anyone who is not going to heed is not going to heed. And the party has a system of dealing with cases where directive is given and people don't heed. I am not targeting any particular individual. What I'm saying is all those who are interested, you have a right to express that interest. And by the way, we are very proud of a number of us expressing interest in leading this party, including myself. I would want to lead the party if at all there is vacancy for leading it. But that quest must be tempered with moderation, with caution, and restraint. Vilingi wa maũvoo kuma vaa myakonĩ ya mbunge nĩ mũsyĩ Nairobi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mwĩsilĩlw'a ũmwe wa ũng'ei kũya Tala Matũngũlũ nũvũiwe kĩtutumo na mwĩĩ wake kũvĩvw'a nĩ ene nthĩ ala maĩ na ũthatu mwingĩ ĩtina wake kũkitanĩw'a ayũya kanisanĩ wa AIC Ngonda. Ũũ mbee wa kũawa nũwetie ta eĩ na angĩ elĩ ala methĩĩtwe maithiũũka na kũng'ea malĩ yene na mevithie na kũsemba ĩtina wa kũmanyĩka nĩ atũi ma kanisa ũũ. Mũtavany'a wa kanisa ũsu, Reverend James Makau, ũla wĩkĩthisye ũng'ei ũsu, nũthuthisye amũika mevathane na mĩtuo myathe na kwĩkony'a na maũndũ ma vata no kana kũola ũsangili. Boni Mũtĩsya ena maũvoo mbeange. Kwĩanana na mũtavany'a wa kanisa ũyũ, nĩ kana ũng'ei ũũ wambĩĩe saa 9 sya kũikya, vala maĩ manambĩĩa ũng'ea mĩio ya kanisa, vala meskwata mendaa osa mĩio ya wini na kavindanĩ kau kũkitanĩsya mbemba ila syĩ kanisanĩ ũyũ. Kwĩ mwendo wa saa 10:30, nakũnĩwa simũ nĩ mũshirika. Nambĩa kanisanĩ nĩkũkie ing'ei. Na nĩnauma mũsyĩ, kwakwa ĩ vaasa, nĩ kilometres vakuvĩ 20. Na nĩnooka ĩneethĩa kĩng'ei kĩmwe kĩnasingilwa kana kĩnathyũlũlũkwa nĩ athaithi. Na twĩ vu ĩnaneena nakyo, na kĩng'ei kyu kyambĩa kwoo nĩ kĩthũmũonĩ Kangundo, na kĩ na mwanake ũngĩ wĩtawa Michael wa vaa Ngonda. Na nĩmethĩĩtwe makyũka o vaa ĩkanisanĩ, nĩmoyĩte syũma na sya fence. No ũmũnthĩ ĩla walika, nĩmoosa mbemba sya kanisa inaumĩtw'e, nĩmoosa amplifier ya wini ya kanisa, nĩmoosa saa, nĩmavunzya masandũkũ me vu nthĩnĩ, na syĩndũ mbingĩ nĩmaananga. Na ĩla namũkũlya ambĩa nĩmekaa oou. Ĩtina wa ene nthĩ kũmũkwata na kũmũkũlya makũlyo kauta na kũmumaalya kanisanĩ ũyũ, eweta ta aĩ na angĩ elĩ, ateo mo nĩmasembie ĩtina wa kwĩw'a kana athaithi kana ene nthĩ nĩmokĩte kanisanĩ ũyũ kũsisya kĩla kĩendeeye. Na ĩla tĩamũkie na my brother na ala angĩ, tooka tethĩa already kĩlikile kanisanĩ na kĩasya kĩ na andũ angĩ. Me andũ, measya me andũ atatũ, na we nĩwe ũlikile nthĩnĩ, nĩwe amina ũlika ku nthĩnĩ, nĩwe ũkwosaa syĩndũ ila mendaa kumaalya. Kĩndũ kĩla kĩnene mendaa, mendaa mĩio ya kanisa, na methĩaa o mbemba sya ngetha ila inaumĩtw'e wa kyumwa. Na ovisi mavuruga mũno, weethĩa kĩla kĩndũ kyonthe vu nĩkyanange. Na nĩngĩ ĩla tũkie, we weethĩa wavinganĩw'a vu nthĩnĩ. Nĩw'o ĩla andũ ĩla mooka maingĩva, nĩw'o ĩndĩ vaumaalw'a nza. Kumana na ũthatu wa ene nthĩ aya, nĩmavikie na ũmũvũa na kwĩkĩa mwĩĩ wake mwaki, vala meweta kana ve na mĩkululya mingĩ ya syĩko sya ũng'ei isionĩ ithi ila syĩthĩĩtwe imaetee wasyo mũnene. Ĩla wauma, nĩwakũlangw'a makũlyo, weethĩa e na ngũlũ, na akũnangwa vanini aneene ũkweli, na weethĩa bado e na ngũlũ, lakini esa o kũneena asya nĩ ũkaa kũũ, nũndũ ve syũma waasya nowe wooyie, na nũtũthĩnĩtye mũno, nũndũ etha eũya vaa kanisanĩ, o na vaa mũsyĩ kwitũ twĩ we ũyaa ngũkũ, nĩtwaĩtye ngũkũ vyũ, tũkasya tũmii, tũkasya syĩndũ mbingĩ, ndũtia kĩndũ, o na ũkatia ĩembe nza, waĩle ĩthĩa yĩte vo kũu. Kwa serikali. Imwana vaa nithĩnĩtye andũ mũno. Nĩsyĩthĩĩtwe iyũya syĩndũ mũno. O na ngũkũ iilũma ũtũinĩ ũyũ. Vatonyeka, silikalĩ yĩ kw'oko kũasa ĩnenge anake aya discipline ĩla ĩtonyeka. Nĩtwatĩte ũneenaa mo, na nũndũ wa kwĩthĩwa mena matũ meũnyeea. Andũ aa meuma vaa Tala soko, makoka kũkũ, na nĩmatethetye wĩa mũthũku. Reverend Makau nĩwatũmĩa mwanya ũyũ kũtaa mũika na kũmakũlya methĩwe matonya ũmantha ũndũ wa kwĩka na kwĩvathana na mĩtuo mĩthũku ĩla ĩtonya ũmekĩa mavĩtyonĩ kana kũtuma masya thayũ na kũtiwa na maũmĩsye. Vatonyeka, ekalai na tavia ĩsu, na tethyai wĩa nĩ kenda mwĩyĩũngamĩe. Nũndũ yu mwanake ta ũyũ walilya ena vinya, walilya mwanake ũyũ no mũndũ ũtonya ĩthwa mũsyĩ wake, na walilya ũyĩthĩa we nĩweelekanilye na nĩweetwie kwĩka ũu. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ene nthĩ kuma Ikũtha, Kĩtui kya Ĩtheo, na ala manenganie mĩũnda yoo kwĩ silikalĩ nĩ kana kwathũkĩa waki wa lelũ mũnene wa Kĩtui kũthi Kibwezi, nĩmaeleisye kũlea kwĩanĩwa kwoo nũndũ silikalĩ nene yĩthĩĩtwe ĩyosa vata wa kũthĩnĩkĩa ndĩvi isu, vala mendie atongoi kuma Kĩtui malikĩle vatanĩ ũsu. Maineena na vilingi wa maũvoo, nĩmaweta kwĩthĩwa maathiwe ndĩvi isu nĩ silikalĩ nene na mayaaĩsa kũikwata, na no maendee kũnyamaa maimantha aki, o na kwĩthĩwa silikalĩ yĩthĩĩtwe ĩtekwonany'a matambya ma mĩtũkĩ ma ndĩvi isu, vala mamũkũlya mũyumbe Rachel Kaki kũsukumĩĩa silikalĩ nĩ kana kũikwata. Maiweta waki wa lelũ ũũ nĩwĩkĩie amwe moo ũkyanĩ ĩtina wa kũnengane mĩũnda yoo vate ndĩvi. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Ene nthĩ kuma ũtũinĩ wa Mbitini, ũla wĩ Ikũtha Kĩtui kya Ĩtheo vaa kaũntĩnĩ ya Kĩtui, na ala manenganie sehemu sya mĩũnda yoo kwathũkĩa waki wa lelũ mũnene wa Kĩtui Kibwezi, na kwathwa ndĩvi syoo nĩ silikalĩ nene, no mataĩte silikalĩ nene, na meiweta kana nĩmaendeea na kũnyamaa maimantha ndĩvi sya mĩthanga yoo ĩla manenganie kwĩ silikalĩ. Maineena na kĩsese kĩĩ, nĩmendaa atongoi kuma vaa kaũntĩnĩ ya Kĩtui matongoew'e nĩ mũyumbe wa Kĩtui kya Ĩtheo, Rachel Kaki, masukumĩe kĩĩo kyoo no kana kũkwata ndĩvi sya mĩũnda yoo ĩla manenganie kwĩ silikalĩ. Twanenganie kĩtheka kitũ nĩ kana kĩtonye kwĩsĩlwa valavala. Na kĩtheka kyu tũkwatanĩte andũ elĩ. Na twĩ andũ elĩ, ũsu ũmwe nake, nĩtwĩthĩaa tũkwatanĩte vau ithyonthe, na ithyonthe teekyosaanĩsw'a nũndũ tũkwĩka, nũndũ mũũnda nĩwatilwe wathela. Na ndina vandũ vangĩ ndonya kwĩka kũvanda. Sehemu ĩla ĩngĩ ve sehemu nathooasya o twindo, ngĩthĩa nĩnatetheesya, nĩtakwata kĩndũ kya ũtũtethya. Kũu kw'onthe nĩkwavĩtĩlilwe, tiyaĩvwa. Na yu twĩ na thĩna ũsu ithyĩ, mbaitũ silikalĩ ndĩtwĩw'ĩa tei, ĩkatũĩva, nĩ kana ũkesa kwĩthĩa nĩtweeka maendeeo. Ene nthĩ aa meiweta kana ve na nzeke kana amwe moo nĩmaminĩte kũĩvwa mĩũnda yoo ĩla manenganie, na imenda silikalĩ kumĩla sanzũ na kũweta nzĩa ila syaatĩĩe makĩĩva amwe moo na kũtia ala angĩ. Tweetwa kũũ nĩteetw'e twoka tũusũĩsya mathangũ, tũkĩsyoka tũkũka tũkusũĩsya ĩngĩ, tweeka maũndũ maingĩ, aetewa tĩthi tĩnengwe title deed ta ikwa survey, twanengwe, tweete namba sya itheka, twanengane, na twesa kwona kĩndũ tũkũnengwa. Na yu ũsengy'o ũla mũnene, tĩkua kwĩ kũndũ andũ meeviwe, nithyĩ tũyeevwa, nithyĩ twĩkũlya, ĩndĩ asu mena silikalĩ yĩva, naitũ nĩndĩ twĩ ma silikalĩ yĩva? Yĩ, twĩũkũlya silikalĩ ĩtũjalĩ ta twĩ andũ ma ĩ silikalĩ. Ethĩa mayũtwĩva, matũtavye matwĩe, teekaa kwosa itheka tĩvĩtye valavala, na ĩtwĩũmũnenge kĩndũ. Teko twatetelele kĩndũ tese kana ndĩkaakyona. Ĩngĩ nĩmaelesya kwĩthĩa manenganie mĩũnda yoo mathĩtwe nĩ silikalĩ kũĩva mĩtĩ vamwe na mĩũnda yoo, vala maweta mĩũnda yoo yatie yanangwa kwa kwĩnzwa maima ala maumasw'a malaũ ma kũseũvya lelũ ũsu, na yu mathayũ moo me mũisyonĩ mũnene wa kũlika maimanĩ asu, na mũno ĩla kwamina kua na malika kĩw'ũ. Yu valavala ũkĩvĩta, nĩteetw'e twoombanw'a, teewa kana lelũ nũũvĩta, na portion ĩla ya mũndũ ũkũnengane akevwa. Na nĩtweetĩkĩlile, na twambĩte kũwa kana tũkamba kũĩvwa mĩtĩ yitũ ĩla yaanangiwe, na mĩtĩ ĩsu tũyesa kwona tĩkĩĩvwa. Na teewa twamina kũĩvwa mĩtĩ, nĩw'o tĩĩvwa mũthanga, na tũyesa kwona kĩndũ tũũnengwe. Na ũsengy'o ũla mũnene, nyie kĩtheka kĩ kyakwa nĩneethasya, ve kĩlungu kya mũũnda, nĩnavandaa, nĩneekie kũvanda, ĩnalikile mathĩnanĩ, ndyaanengwa kĩndũ ngeetethya, nĩ kĩveti ndiwa, na inyie nĩnasaanĩtw'e nĩ silikalĩ, yasya nĩtwĩka ata. O na wĩ vo, ene nthĩ aa meiweta kana lelũ ũũ wĩ na ũtethyo, ĩndĩ nĩwamekĩie thĩnanĩ mũnene wa ũkya. Nĩnaĩthasya, o ndiĩthasya. Nĩnaĩthasya ngũkũ, ndiĩthasya nũndũ maybe ndonya kwĩthya ngũkũ ĩkathi nĩ ing'ei nũndũ nĩ valavalanĩ katĩkatĩ, nyie natiiwe katĩ. Ngũkũ nĩsyendaa nĩ ing'ei, ngũkũ nikinyawa nĩ ngalĩ. Yu ona mbũi ndiĩthasya nũndũ nasyo vai vandũ nĩvĩtĩlya. Ayumbe maitũ me kũu. Twĩ na Kaki, Penina nĩ wa Kĩtui, na ve andũ aingĩ mathũkũmaa ma Kĩtui, mathũkũmaa maovisinĩ. Twĩkũlya ala mbesa isu ikũanw'a Penina na Kaki, na nĩmekalaa mesĩ isu, asa ta Penina, no wĩkĩa seneta vinya Ũndũ ũkũkũlya, nũndũ seneta we nũnaneenie nesa, na nĩwĩsĩ nĩtwombĩwe, na nĩwĩsĩ kwĩ andũ maĩviwe. Penina no wĩkĩa vinya, no, na ona anyanya eku ntwĩsĩ kana ĩna anyanya. Ndatũneenea tũkatonya kũĩvwa nĩ silikalĩ. No kavinda kavũthũ vala seneta wa kaunti ya Kitui nako Kĩo Wambua nake nthĩnĩ wa mbunge ya Senate ũnakũlya minista wa ũkui va nthĩ ya Kenya Kipchumba Murkomen akũnĩkĩle mũvea wake na kũĩva ene nthĩ aa, na vala ũnawetie ta ve amwe maminĩte kũĩvwa nĩ mũvea ũũ kwĩsĩla nzĩa sya kĩmanyano na athũkũmi nthĩnĩ wa mũvea ũsu. Some of the persons affected by project are church properties. And I want to make reference to AIC Chuluni, which is on the road. Their land has been taken. Their neighbors have been compensated. This compensation, Mister Speaker, is taking place, but it depends on who knows who in the ministry. Their neighbors go approach the NLC, they get some money. Some other people go approach the NLC, they get some money. The church has no capacity to go and approach any ministry official to be compensated to construct a sanctuary. The Speaker, is the minister aware of these dealings within the ministry, that it depends on who knows who for the compensation to take place, so that we nip it at the bud, and that compensation, as we agreed as leaders, should begin from kilometer zero going towards Migwani? Unfortunately, Mister Speaker, just to reiterate what the answer says, we have a problem of budget allocation, massive, not just for this Kibwezi Road, but across the country. We have a pending bill of 150 billion shillings, and it's earning interest, so it's growing every day. Yet the budgetary allocation for this exercise, this financial year, is only 46 billion. We struggle to distribute it between pending roads and compensation for project-affected persons. And that challenge requires now a very serious national conversation before we go to the next budget cycle. Otherwise, so many people are suffering, not just in Kibwezi, but even in the road between James Gichuru to Rironi and many other roads across the country. I thank you, Mister Speaker. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Silikalĩ nene na ila sya kaunti kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũiiti nĩsyendeka itwaĩĩsye ũneenany'a wa mĩtũkĩ na matakĩtalĩ ala me mũkomonĩ kũkwata ũsũngĩo wa kũtũa ĩũlũ wa mathĩna ala mekũmbĩlĩte ene nthĩ ma Kenya ala maendee kũnyamaa kumana na maũndũ ma ũiiti. Ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni meweta ta vethĩĩtwe na thĩna mũnene kũkwata ũiiti masivitalĩnĩ, kĩndũ kĩla meũtũla mũtĩ atongoi kũlea kũlikĩla kwa mĩtũkĩ, vala makũlya vethĩwe na ũneenany'a na wĩw'ano katĩkatĩ wa silikalĩ na ngwatanĩo ya matakĩtalĩ. Kennedy Mũlinge ena maũvoo. Ene nthĩ aa maineena nĩmaweta kumana na ngusanĩsyo ila syĩvo katĩ wa silikalĩ na matakĩtalĩ, mwene nthĩ wa kawaida nĩũendee kũũmĩa nũndũ wa kũkosa ũthũkũmi masivitalĩnĩ. Nĩseng'ie mũno noona silikalĩ ĩtanesa kwĩkala nthĩ na matakĩtalĩ makeeleanwa. Mũgomo ũũ ũendee, nĩtũkwona nĩwasavie mũno, wakusie ĩvinda yĩasa, na silikalĩ yaĩle kwĩthĩwa yĩkalĩte nthĩ na matakĩtalĩ aa makeeleanwa, nĩ kana ndakĩtalĩ syasyoka wĩanĩ. Awau nĩmomĩte, andũ nĩmakw'ĩte, na ti kĩndũ kĩseo, na mbee wa Ngai nĩ kĩndũ kĩla kĩkwĩka naĩ vyũ. Kwoou mathi mekale nthĩ na matakĩtalĩ, nenyu matakĩtalĩ mũyeka kwĩtya mũno, vaa mwĩtĩtye mbee kĩwango kĩ ĩũlũ mũno. Kwoou mũtheangange na silikalĩ yakyambatanga, nĩ kana mũke mwanane vandũ vamwe katĩkatĩ, nĩ kana maũndũ menyu namo meanĩw'e. Kumana na ĩtambya ya amwe ma atongoi ya kũthoosya wia wa kũvuta matakĩtalĩ ala maendee kũkoma, ene nthĩ aa maikũlya wĩw'ano kwĩthĩwa katĩ wa ngalĩko ii syelĩ vandũ va kũendeea kũta wia. Na kwĩ na ngalama nene mũno ya ũiiti. Kwoou nenda kwasya, ĩvinda yonthe ĩla kweethĩa kwĩ na thĩna wa mũthemba ũũ, nũndũ aa nĩ professionals, na anasiasa nĩmendie kwenda kwĩkala ta makwatie kwĩkĩa siasa katika maũndũnĩ ma ũiiti, na maũndũ ma ũiiti kumĩlĩla ĩvinda ya wĩyathi twakwata independent, nĩmo mathĩnasya andũ, na mataĩlĩte kwĩthĩa maithĩny'a andũ mpaka kũkovikĩa ũmũnthĩ. Mangavana, ũvoo wa kwambĩĩa ũtishia matakĩtalĩ, aa nĩ professionals, inyw'ĩ mwĩ anasiasa. Na anasiasa mataĩlĩte nĩ kwĩka ũvoo wa ũiiti na afya ya mũndũ, ndyaĩlĩte nĩ kwĩkĩwa siasa. Kwoou twenda kwa mĩtũkĩ vyũ ũndũ vatonyeka. Ene nthĩ aa maikũlya ũsũngĩo wa mĩtũkĩ kũvikĩwa nĩ ngalĩko ii syelĩ syĩna ngusanĩsyo. Kwoou nĩkũlya ngalĩko syonthe, kĩla ũmwe oke e na wendi wa kwĩka nesa, ti wendi wa kwananga. Matakĩtalĩ nenyu, mĩvango ĩla mwĩ nayo na syĩndũ ila mũkwenda syĩkethĩe syĩ mbingĩ mũno kĩwango, nũndũ no mwene ũvoo wa ekonomi ya nthĩ ya Kenya, na no mwene vandũ vala vavikĩte. Kwoou, ambatangai, nayo silikalĩ yĩitheea, mũtw'ĩke nĩmwakwatĩanĩa katĩkatĩ, kenda wĩse kwĩthĩa andũ nĩmambĩĩa kũtetheka, nũndũ andũ maendee na kũũmĩa mũno. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũsyaĩĩsya mwendwa, tũekana na livoti ĩsu yake Kennedy Mũlinge ya Makueni, twambe kwosa ũthũmũo mũnini. Nĩtũsyokethetye, ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna yu va wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũkaokethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmbango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũkaokethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩna mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyũmba. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyathi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ wasya wa mũĩmi. Wasya wa mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Halo, umeniona? Si niko pande hii, angalia nyuma. Niko pande, si unaangalia nyuma, niko hapa Uhuru Park. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Kinigeria? Na nimevaa ile kofia yangu ingine, ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono, nimeshika ile mke yangu nyeusi. Si umeona sasa? Si umeona sasa? Kuja. Kuja, kuja. Kũkwata Skiza tune ya Raila Uhuru Park, tũma SMS wandĩkĩte Skiza yatĩĩwe nĩ namba 5600239 kwa 811. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ kalivu tũsonge na mbee. Ngwatanĩo ya atandĩthya Kenya National Chamber of Commerce, ũvonge wa Masaku kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla wayo Danson Kitunga, nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ya Masaku ĩlikĩle katĩ ĩmatetee ĩtina wa aingĩ moo kwĩthĩwa mavingĩwe mawĩa moo, o na kũtw'ĩka nĩmakatĩte mavalũa ala maĩlĩte. Ĩngĩ nĩmakũlya o nayo silikalĩ ya katĩ ĩnenge atandĩthya ma nzovi ala maminĩte kwosa mavalũa mwanya wa kũthũkũma, mayĩelesya kana kũvikĩĩa vau nĩmatalanĩtye wasyo wa mbee wa milioni 10. Daniel Mwongela ena maũvoo. Danson Kitunga aineena na andĩki ma maũvoo vaa mũsyĩnĩ wa Masaku ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya na ene ilavu ũndũ ũmwe na athũkũmi moo, nĩwaelesya mĩao ĩla ĩneekĩiwe nĩ silikalĩ ya ũndũ viasala sya ilavu yaĩlĩte ĩtha ndĩtwaĩw'a nĩvinyĩĩe vanene amwe ma atandĩthya. Ndakũlya gavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti na silikalĩ yake kwĩsya ũndũ meũtetheesya amwe ma atandĩthya ala meũnyamaa, o na ĩtina woo kwĩtha mosete mavalũa. Ũmũnthĩ nĩtĩ na ũmbano wa Bar Owners Machakos County, vaa Masaku, Machakos Town. Na kĩla kĩtumĩte tũmbana, tũmbanĩte nũndũ wa kwĩthĩwa mbaa sya Masaku Town syonthe, vakuvĩ syonthe nĩsyavingiwe, na tĩmbanĩte na athũkũmi biashara asu nĩ kana tũsye kana no tũmanthe solution ĩla ĩtonya kũtuma ilavu isu ivingũa. Nũndũ wasisya itumi ila itumĩte ilavu isu ivingũa nĩ ĩla distance ya 300 meters, na distance ĩsu ya 300 meters, in as much as nĩtwĩkĩtĩkĩla kana nĩ mwĩao, distance ĩsu ti achievable in a municipality setup. Kwoou alalamishi, andũ ma mbaa nĩmalalamĩka mũno na masya kana tũsisye ũndũ tũtonya ũmatetheesya. Na ithyĩ, nũndũ nĩtũkwona andũ ma biashara ya ilavu nĩme undergoĩte a lot of losses, na nĩmakwatĩte ngalama nene, ilavu syoo sivingĩtwe, income syoo nĩsyaaie. Nĩtũkũkũlya Her Excellency, the Governor Machakos County, oke na ayũkĩla na ĩke iatũ syake sya ũtongoi, asisye ũndũ ũtonya ũtetheesya wanabiashara asu, nũndũ revenue ya county onayo nĩtheete mũno. Tũsisye ũndũ tũtonya kũkĩlya biashara isu isyoke. Ũngĩ mwene kĩvĩla wa Chamber of Commerce ũvonge wa Masaku nĩwenda silikalĩ nene ĩsyĩmane na andũ ala methĩĩtwe na mĩtuo ya ũthoosya nzovi ngũne mũngũ, o ũndũ ũmwe na ala meũthoosya nzovi ĩsu matavikĩe matambĩo ala maĩlĩte ma mĩao, matekũnyamaasya atandĩthya onthe nginya ala maatĩĩe mĩao. Na kĩla silikalĩ yaĩle kũsisya na kũsembany'a nakyo nĩ illicit brews na ilavu ila akili siũta second generation, I mean, siũta second generation alcohols, kana mbonoko, ila tikeũvatiswa ta mbonoko. Isiwe ũndũ itonya ũvingwa, nũndũ isu tũina wĩa nasyo. Na source sya ila mbũkĩ isu, kũla siũseũvĩw'a, silikalĩ nĩyĩsĩ yĩna the long arm of the law, the intelligence is there. They know where those alcoholic drinks are being manufactured. Masisye maimbani na mai destroy. Lakini legal businesses ila siũta ũkĩ ũla allowed na ineo mwanya i operate nũndũ wa kũ rescue uchumi wa county na kũ rescue uchumi wa wanabiashara. Kwa ngalama ĩla noona ithyĩ tweeka estimates sitũ ta ma chamber, na nũndũ andũ asu nĩ members ma chamber, nĩtũkwona those clubs have lost to the tune of more than 10 million within the, kuma ĩla mbani ĩsu yeekie atĩ ilavu syatw'ĩkie ivingwe. Kwoou, ĩsu nĩ ngalama nene mwatata ũsisya uchumi ũsu wa andũ na wa county. Mbesa isu syonthe syĩ kĩthekanĩ syaĩte, nĩtũkwona ve need ya silikalĩ move with the urgency, ĩ review some of those laws, nũndũ nĩ laws syĩ kwananga biashara, ti sya ũseũvya biashara. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masaku. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, nĩwaisye kaũ wa kũkitana na nzovi mbatane, ndawa sya kũmila na syĩndũ nthũku kwambĩĩa kũũngamw'a kwa ala mekũaa ndawa ii kũvikĩĩa ũtũmĩi wasyo. Aineena Miritini, kauntinĩ ya Mombasa, kavindanĩ kala wathũimwa kwongelwa kwa rehabilitation ya Miritini mũlatinĩ ũũ ũte ũkuĩte bilioni 1.3, Kindiki nũkũweta kana kĩsese kĩĩ nĩkyo kĩkwĩthĩwa kĩnene vaa nthĩ ya Kenya na kĩkeethĩwa na ũtonyi wa kumya mavundĩsyo ma mwanya ma kĩũvundi kwĩ ala meũvoa kumana na ndawa sya kũmila nĩ kana makwate mawĩa ma kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Nĩ ĩseso yĩla yĩkwetwe nĩ silikalĩ sya kaunti o vamwe na mũvĩa wa kũkitana na ndawa ii wa NACADA. Nĩ livoti tũmbanĩw'e nĩwe Angelina Musee. Minista wa ũsesei wa nthĩnĩ, Profesa Kithure Kindiki, aneenea Miritini kavindanĩ kala watambũka kĩsesenĩ kya kũlũnga mĩtuo ya atũmĩi ma ndawa sya kũmila, nĩwaweta kana silikalĩ ĩvanĩte kũmaita na kũmatwaa nthĩnĩ wa rehabilitation centers, o vamwe na kũalyũla mĩtuo ya ala makũtũmĩa ndawa sya kũmila nĩ kana kwĩthĩwa andũ me kĩtumi. For us as the managers of our national security, we are seized of this matter and we have instructed all our colleagues in the field, including the team here in Mombasa, to take this fight seriously. It is going to be a timeless war, the same way the war against terror is timeless. We have no period in sight. We will fight this problem until Kenya is free from drugs and alcohol. And believe you me, fellow Kenyans, it's going to work this time round. We do not want to politicize the matter, and we have asked our brothers and sisters who are politicians to keep off this matter. It's a law enforcement matter. Kindiki nũkũweta kana kaũ wa kũkitana ndawa ii sya kũmila ũyĩvikĩĩa kũmũtia mũndũ o na wĩva ate mwose ĩtambya ya kĩ-mĩao, na ũla ũkũtwaĩĩsya ũtandĩthya ũũ aiweta kana nĩmakũvikĩĩa kwoswa ta imamai na kwosewa matambya maĩtu ma kĩ-mĩao nĩ silikalĩ, nĩkwĩthĩwa ũtandĩthya wa ndawa sya kũmila nĩ mũisyo mũnene kwĩ ũima wa mwene nthĩ, na nĩũnengete silikalĩ mũkuo mũnene wa kũkitana na ũvungũlu wa mũuo isionĩ kĩvathũkany'o. Many families are broken as a result of this problem, and it is costing the country a lot in terms of even the healthcare burden And also, in terms of security, there is a direct linkage between the use of drugs and alcoholism and the spike in criminal incidents, incidents of crime. And therefore, what we have done across the country is to classify the problem of manufacture, use, sale, distribution, and consumption of narcotic drugs and illicit alcohol a national security threat, and we are classifying it that way so that we can engage all the machinery of the state and of the nation to combat these vices and redeem our generation. Minista ũũ aneene kavindanĩ kala weethĩwa aithũima kĩsese kĩĩ, vala aweta kana ĩtina wa atũmĩi ma ndawa sya kũmila kũkwata ũiiti, makeethĩwa maikwata maũvundĩsyo ma kĩũvundi na kũkwata ilovia kuma kwĩ selikalĩ nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwata. Reintegration requires us to put up a training facility here where after the patients are fully treated, which is anywhere between 6 months and 2 years, depending on the levels of addiction. Once they are fully treated, we will run courses here. And those courses are to give them technical and vocational skills, tailoring, carpentry, masonry, electrical and mechanical certifications. And we are working with the NITA, that is the National Industrial Training Authority, which will certify our training center here so that we have a comprehensive reintegration program. We are also thinking as a ministry, those patients who are fully treated and they have the proper skills, we're going to establish a small fund to give them startup capital to go back home and start being productive again and become useful members of our society. Kĩsese kĩĩ kya Miritini kwĩanana na minista ũũ nĩkyo kĩkwĩthĩwa kĩnene vaa nthĩ ya Kenya, na kyaminũkĩlw'a kĩkethĩwa kĩtũmĩa silingi bilioni 1.3 vala kũvikĩa yu kĩtũmĩĩte milioni 166. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Maũvoonĩ makonetye kĩsomo, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwakũlya mũvĩa wa kĩsomo na ngwatanĩo ya alimũ TSC mavathũle timu yĩ mwanya ĩla ĩkatongoesya kwambĩĩw'a kwa mawalany'o ma mũsumbĩ kũkonya mawalyũku ma kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya. Aineena yĩla ĩkomanĩte na anene ma kĩsomo, Karen Gachagua nĩwasya mawalyũku aa makonetye mũvĩa wa kĩsomo na TSC molotete kwaĩlya kĩsomo. Lina Mũsangi ena maũvoo. Guided adequately. Oneenea mũsyĩnĩ kwake Karen kavindanĩ kala ĩkomanĩte na maovisa mũvĩanĩ wa kĩsomo ũndũ ũmwe na ala ma ũvonge wa kũandĩka alimũ TSC, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩwakũlya vethwe na ngwatanĩo na kũthũkũma ĩmwe kwa mũvĩa wa kĩsomo ũndũ ũmwe na ũvonge ũũ wa TSC. We want to understand what TSC wants, it is fair enough. What the ministry wants is fair enough, but it must be within one framework. We cannot work at cross purpose. We cannot work differently because we are one country, we are one government, we are one people, and all this is to the benefit of our children and the benefit of the stakeholders of the educational system. Rigathi nĩwaweta kana no ngwatanĩo ĩkatuma kĩsomo kwaĩla na kũsonga na mbee. Ũweta kana mũvĩa wa kĩsomo na ũvonge wa TSC ta ithĩĩtwe iteũthũkũma na ngwatanĩo, vala waweta vethwe na nzama katĩ wa mbonge ii syelĩ, ũndũ ũmwe na ndongoi kĩvathũkany'o no kenda kũneena na wasya ũmwe nzikayonĩ sya kwaĩlangya kĩsomo. There is beauty in harmony. There is success when people work together. It helps a lot when we all pull in the same direction. People may have divergent opinions, but there should be a forum where all those divergent opinions are brought together, harmonized, and then we get the common good. So muendelee, mutakubaliana, si ndio? Nĩwaweta mũvĩa wa kĩsomo ta mũvĩa wa vata mũno na kwĩanana na kĩĩ, ta ũnengawe kĩmanza kya ilovia kya 30 ĩũlũ wa 100, na vala ũkũweta maweku nthĩnĩ wa mũvĩa ũũ ta maĩle kũlũngwa. The educational sector is so important to our administration and to the country. That is why we have appropriated 27% of the national budget to the educational sector, you know, and you know, and the importance of learning and our children and the sensitivity around the school space, we cannot afford to get it wrong. Minista wa mũvĩa ũũ Ezekiel Machogu nũwetie kana mũvĩa ũũ nĩwĩyũmbanĩtye ũthũkũma na ũvonge wa TSC nũkenda kũete maũalyũku nthĩnĩ wa kĩsomo. Mwene kĩvĩla ũvongenĩ ũũ wa TSC Jamleck Muturi nake nũkwatie mbau ũneeni ũũ wa mũnini wa mũsumbĩ. Ĩtina wa ũneenany'a ũũ, ũtw'ĩo wa kamati ka ũneenanĩsya wa maũalyũku nthĩnĩ wa mũvĩa ũũ wa kĩsomo nthĩnĩ wa wiki ũmwe ũkĩte nũminie na kumw'a. The purpose of this meeting is for me to establish a technical team and the chief of staff. I've done the same for the police and the National Police Service Commission to harmonize the various views from the TSC and the Ministry of Education and have a common stand on the implementation of the recommendations. We don't want a parallel effort because it will not help the process. For purposes of fast tracking. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũilika maũvoonĩ makonetye ũtalii, nthĩ ya Kenya nĩthokisye meli nene mũthemba wa MS Ambience kũya kĩsukuanĩ kya meli kya Mombasa yĩna atalii 1,100 na athũkũmi angĩ 500 kĩthitonĩ kya kwaĩlya ũtalii sikũkũnĩ ya Vasaka. Meli ĩno ĩvikie kĩokonĩ kya ũmũnthĩ vala ĩthokiw'e nĩ mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũtalii John Olotua na maovisa angĩ kuma mũvĩanĩ wa ũtalii. Nake minista mũvĩanĩ ũũ aisye kana meli ĩvikie Kenya kwĩsĩla mũtambonĩ wa matukũ aa ũla waseũviw'e nĩ Kenya Ports Authority kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ndambũka Mombasa. Angelina Musee ena maũvoo. Meli ĩna ĩla ĩvikie kĩokonĩ kya ũmũnthĩ na kũvokewa nĩ mũandĩki mũtĩnĩka mũvĩanĩ wa ũtalii John Olotua, ĩkuĩte atalii 1,700 na athũkũmi ma meli 500, vala makwĩthĩwa mayĩkala kwa kĩlungu kya mĩthenya ĩlĩ na kũtambũka isionĩ kĩvathũkany'o. I'm indeed happy to report that this cruise ship will be here for the next 2 days, and therefore this is a very important, it's very important because I think most of the cruise ships that have been coming have been docking, and maybe after one day they, or even just they are able to leave. But today we have this one for 2 days, and within the 2 days there are customized tours. I'm reliably informed by my team that they'll be visiting Tsavo, Amboseli, and they'll also have a tour of the city of Mombasa. And in the process, of course, the impact on the economy will be very big. Olontuo nũkũweta kana kwaĩla na kũka kwa atalii kwĩsĩla meli nthĩnĩ wa poti ya Mombasa nĩkũvanĩĩte kwaĩlya vanene sekita ya ũtalii na kwaĩla kwa ũkwati wa nthĩ ya Kenya. I also want to mention that since January this year, 2024, we have received a total of four cruise ships with passengers, I mean, the passengers together with the crew, totaling to 8,366 so far. Meli ĩĩ yumĩte nthĩnĩ wa poti ya Victoria nthĩ ya Seychelles, vala ĩtina wa kuma Mombasa makũvikĩĩa kũthi Durban, vala mathana kũsyoka ĩngĩ vaa nthĩ ya Kenya. We arrived from Seychelles, Victoria, Seychelles. Next port of call is Durban before we continue to Cape Town, before we cross the Atlantic to the South America, Brazil, and from there we start to make our way up to Europe and end our cruise 5th of May in Tilbury, London. So this was our first cruise around the world. We are quite a new established company. We've just been in the market for 2 years now, and we have two ships in service and hoping to get more ships in, and perhaps one day we will call Mombasa again. O na wĩ o vo, Kenya Ports Authority nĩkũweta kana nĩmakũvikĩĩa kwaĩlya ũthũkũmi nthĩnĩ wa poti ya Mombasa nĩ kana kũkwata atalii kwa wingĩ. The authority constructed an ultramodern cruise ship here in a bid to enhance passenger experience at the port of Mombasa and solidify Kenya's position as a hub not only for cargo operations but also for cruise ship tourism in Africa. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Itilikĩte ndatĩka 10 ĩtina wa saa 2 sya wĩoo. Ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nethĩwa nditetheanĩsya nake Teresia ũla wonengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Syalĩlĩka ĩngĩ mwendonĩ wa saa 3:30, nĩtũkũalyũka na maũvoo mbeange kwa oyu. Tiwa nesa.